Liis, oled seni võlunud inimesi enda maheda hääle ja pigem malbe kui jõulise imagoga. Kas võib öelda, et krimiromaani naiskangelannale näoandmine on sinu jaoks täiesti uus väljakutse? Ma usun, et ükstapuha, mis meie eluteel ette ka ei visataks, siis see on alati uus. Selles mõttes me oleme võib-olla teinud, me teeme asju alati läbi. Nagu näiteks me käime hommikuti söömas, me teeme alati neid samu mingisuguseid rituaale. Aga tegelikult, kui mõeldes, me ei tee neid kunagi identselt. Selles mõttes on see täiesti uus kogemus, aga samas mul on selline tunne, et kuidagi ta nagu nii uus ei ole, et ma ei ole ehmunud, ma pigem olen just nagu hästi positiivselt meelestatud ja kuidagi mingisugune võrdsus on seal juba nagu tekkinud, et ei tundu nagu niivõrd uus. Kuidas uus roll tundub? Roll tundub üpris huvitav, sest mõttes mulle väga meeldivad väljakutsed, kui seda võib üldse nii kutsuda. Ja tõesti huvitav, ma täitsa ootan, et kuhu see viib. Lugedes mind väga head raamatut, kas on vahel juhtunud, et kipud end romaanikangelasega samastama? See on vist isegi paratamatu osa raamatut lugedes. Vähemalt võin käsi südamel öelda, et mul on alatihti nii. Võib-olla osade romaanidega, kus peakangelane on selline võib-olla rohkem nagu negatiivsemalt valgustatud üldse, siis võib-olla seal väga ei taha ennast samastada, aga samas mingisugune selline samastumine tekib. Allani varasemad raamatud on väga filmilikud. Kui sellest raamatust film tehakse, kas sa võtaksid naispeategelase rolli vastu? Ma usun küll kindlasti. Kehastaksid sa pigem niinimetatud häid tüdrukuid ehk positiivseid kangelasi või hoopis keerulise natuuriga negatiivseid karaktereid? Ma arvan tegelikult, et mulle endale meeldiks kehastada rohkem selliseid negatiivse ja raskema iseloomuga inimesi. Sest mõttes see on lihtsalt jälle järjekordne väljakutse. Võib-olla ma isiklikult tunnen, et seda oleks ka lihtsam mängida. Et sellist neutraalset inimest võib-olla ongi raskem mängida, et see tuleks filmi mõttes jääks neutraalne. Et ma usun, et seal on natukene teised nüansid, et see ei ole puhtalt ainult see, et ma õppin teksti pähe ja siis istun ja olen. Et pigem vist isegi see negatiivsem pool. Kas sa loed palju raamatuid? Eks ma ikka üritan lugeda. Sest mõttes mul on keskkoolis saadik on ju kohustuslik kirjandus, mida tuleb siis igal õpilasel läbi lugeda. Ja mina olin üks nendest, kes alati luges kõik läbi. Vähemalt ma üritasin nii palju, kui neid oli. Aga isenesest mulle meeldib. Sellepärast, et see on kuidagi nagu natuke ära kadunud. Sest mõttes, ma ei tea, maailma pilti tervikuna vaadates, siis tundub, et raamatute müük ja üldse see nagu edu ei ole niivõrd suu, kui ta oli kunagi. Ja just nagu ma mõtlen, et kirjanikud ka minust ei pälvi tegelikult niivõrd palju au ja tunnustus, kui nad tegelikult võiks ja peaks. Et kindlasti peaks lugema ja mina kindlasti olen edasi. Kas kooli ajal eelistasid pigem kohustuslikku kirjandusklassikat või kaasaegseid menuromaane? Pigem klassikat. Tol hetkel oli minul vaja sellist kujutluspildi ja mingisuguste detailide manamist nagu silmad ette. Mulle väga meeldis, sest et kui vaadata klassikalist kirjandust, üldse mingi Dostojevskit ja siis seal on kõik on nii ideaalselt kirjutatud ette, et milline üks ruum on. Et see on väga lihtne on just sinna maailma siis sulanduda nagu argipäevast. Mida sa raamatutes enim hindad? Minu on kõige enam. Kui saab nii vastata, siis tegelikult kõige enam ma hindan seda, et üks inimene siin maailma muna peal on võtnud endale ma ei tea, kas kohustuse,
et kirjutada raamat ja siis see mingisugune muinasjutt tuua inimestele, et teistel inimestel oleks huvitav lugeda. Mis teeb ühest raamatust väga hea raamatu? Kas hariv sisu või põnev süžee? Eks neid variante ole mitmeid, aga hea on loomulikult, kõik on tasakaalus. Osadele meeldivad jälle sellised ainult action. Aga selles mõttes, kui mina peaks vastama, siis pigem selline tasakaalus olev nii hariv kui ka põnev. Et see on selline ideaalne minu jaoks siis vähemalt. Raamatukangelased kipuvad inimestes igavesti elama. Kas see teadmine sind ei hirmuta? Ausalt öeldes väga ei hirmuta, sellepärast, et maailmas on niivõrd palju asju, mis on juba ajalukku jäänud. Ja näiteks, kui mina vaatan mingisugust filmi ja seal on teatud näitleja. Ja kui ma vaatan uut filmi, siis ma tegelikult ei mõtle sellele, et ta oli kunagi seal filmis. Ju siis see karakter peab olema väga intrigeeriv. Et näiteks Brokeback Mountain, et kus need karakterid olidki väga selles mõttes eristuvad ja sellised rollid on võib-olla pigem need, mis jäävad rohkem hinge. Et ei oska öelda. Aga ei karda.